Ung, ung gammal, gammal. Elva, elva tolv, tolv. tretton tretton fjorton, fjorton femton, femton ung gammal elva tolv tretton Avec les cours de 17 minutes languages, vous apprenez jusqu'à 5000 mots grâce à la méthode d'apprentissage à long terme. Cette méthode est encore plus efficace que cette vidéo. Le cours vous propose également tous les jours de nouveaux exercices motivants. Six tons. Six tons. sjutton arton nitton tjugo På återseende! På återseende. Pengarna. Pengarna 16 17 18 19 20 På återseende! Rendez-vous sur 17 minuteslanguagescom pour tester gratuitement le cours de votre choix. Profitez-en pour tester toutes nos méthodes et apprendre de nombreux nouveaux mots. Apprenez de nouvelles langues beaucoup plus rapidement qu'avec des méthodes classiques. Froga. Froga. Bra. Bra dåligt dåligt var var mannen mannen kvinnan kvinnan barnet Barnet Fråga Bra Dåligt Var Mannen Kvinnan Barnet 17 minutes languages proposerar de för Windows, Mac, Linux, Android och iOS. Grâce à l'excellente méthode d'apprentissage à long terme, vous serez très vite capable de parler la nouvelle langue couramment. Treffa. Treffa. Venne. Venne. Vartnet. Vartnet. Ölen, ölen frukosten, frukosten. Äta, äta dricka, dricka. träffa Vennen, Vatnet, Ölen, Frukosten, ⁇ Des exercices du jour variés et un très grand choix de méthodes d'apprentissage vont vous motiver à apprendre tous les jours. Quel que soit votre style d'apprentissage, vous trouverez les méthodes qui font aimer progression avec plaisir d'apprendre.